Ay, no sé si es. Ok. Eh, eh, Vamos. Ok. Eh, ok. Vamos. Y ya empezamos. Hola chicos, hola chicas, estamos aquí en un nuevo video más para comenzar y esta vez estamos en un juego llamado Limbo, es la demo, no, no es el original. Es un juego de plataforma o por así decirlo de terror. ¿Qué es esto? Me está mirando, ¿verdad? Para poder conseguirlo tienes que bloquear el juego completo. Ah, ¿viste? Por eso la demo. Bueno, estamos aquí en un juego que vi por Steam y todas esas cosas. Y bueno, ¿se puede saltar? Sí. Ok. Y bueno, vamos a ver si le gusta a usted. Y el juego comienza así, de un niño despierto en el bosque, así como normal y ya. Ok, esto es un tronco. Se ve fino. Para poder conseguir... ¡Deslízate! Ok. Vamos. Ay, mira una piedrita. Salta. Uf. Verle, esos pinchos. Ok, estamos... ¿Qué es esto? Una casa. Oh, yo creo que... Y... Bueno, también se trata de puzzle, por así decirlo. Ok, salta, salta. Ok. Ahí vamos, vamos, vamos. Ahora sí. ¿No puedo saltar? No. Ok, vamos. Creo que sí, hay que bajar. Está fino el juego. Se ve que está fino, pero realmente no sé de qué se trata. El niño cae o despierta ahí y ya. Pues nada. Ok, vayamos. Iji. Pero cómo se desliza. Salta. Uf. Ok. El zoom no sé por qué se hace solo. Ok, estamos en una cueva, un bote. Ok, vamos a ver qué pasa. Ay, qué fino. Ok, vamos. Vamos. Empújate, te empujo. Mira cómo te empujo, mira cómo te empujo. Lo que sí, el brillo. Ya, déjame solucionarlo el brillo. Ok, ya solucioné el brillo. Bueno, un poquito. Navegando en mi bote, yo te voy a decir que te... Ay, ok, vamos. Llega. Llega. ¿Ya llegamos? Sí, ya llegamos. Ok, ya podemos salir del bote, por así decirlo. Realmente no sé qué hace un niño aquí en el... ¿Qué pasó? No puedo subir, ¿verdad? Salta. Salta. Vamos. Agarra. Empuja. Bueno, si se trata de puzzle, me voy a rayar mucho con este juego realmente porque yo... Ni siquiera el puzzle de 10 letras puedo terminarlo, imagínense. No, mentira. Tampoco soy tan malo. Ok, imagino que se tiene que hacer eso porque si no llegamos. Salta y salta. Ok, ahora sí. ¿Qué hay que hacer? Ya lo vi. Tengo que saltar la cuerda. A la cuenta de 3 1 2 3. Vamos. Ay, que llega. Tarzán. Ok, salta. Eso. Ver, desde la que escandila mucho el sol. Realmente no sé qué hacemos en un bosque.
Pero bueno, como dicen que este juego no tiene mucho sentido, así que hay que buscarle el sentido más bien. Vamos. ¿Qué es esto? Ay, mira el niño, mira para arriba, como que, ay, qué bonito. Esto es una trampa, ¿verdad? Ok. Oh, ok. Madre, ya nos morimos. Pero no me digas que... Ah, ok, ok, ok. ¿Qué es lo que tengo que hacer aquí? Ah, en serio. Hasta me asusté yo mismo. Ok, vamos. Ah, se puede separar, se puede separar. Vamos a ver si podemos... Salta. Uf, la peleé. Salta. No, pero sí había saltado. Ok, pero ya creo que yo creo que ya lo tengo, ya lo tengo. Ok, ay, me gusta la luciana allá arriba. Y salta. No, pero... En serio. En serio. Y salta. Ok, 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 ok. No, pero... ¿En serio? 20 minutos después... Ok, chico, al fin lo pude solucionar. Después de 20 horas aquí. Bueno, no tanta. Pero eso es lo que quiero decir. Ok, sube. Vamos. Por fin pasamos eso. Me morí como 7 veces en esa trampa, por así decirlo. Qué asco, ¿qué es eso? Ok. Mira, el niño se queda mirando. ¡Ay, qué es esto! Tú tienes mosca, fuchi. Ok, sube. Ahí está. Me imagino que hay que saltar y llegar a la parte de arriba, por así decirlo, pero no sé qué es eso. ¿En serio? Ok, vamos. Bueno, se supone que esta es la demo, por así decirlo, que la quería probar para ver si a ustedes les gustaba y todo eso. Y por así decirlo, vamos a ver qué tal se ve esto. Madre, qué asco, de verdad. Vamos. Y no. Ah, ya creo que tengo, ya sé, ya creo que ya sé lo que tengo que hacer. Ponerlo aquí. Vamos, creo, para que se no pese tanto. Para que no nos matemos nosotros. Salta. Sí, sí, sí. Sube, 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 sube. Uf. Ah, viste, teníamos que hacer eso. Ok. Vamos a columpiarnos. Era la máquina. Salta. ¡Nah! Uf, madre, casi. Es... Bueno, chicos, vamos a ver si podemos. Salta. Sube. Ok, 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 ok. Yo digo que hay que columpiarnos hasta allá, pero bueno, no sé. Vamos. Vamos. Una más, una más, una más, una más. Ok, llegamos, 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 llegamos. Ok, pero... No, ahora me estoy quedando ciego con este sol. Ok, estamos en otra cueva, por así decirlo. Ok, ¿qué hacemos? ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¿Qué pedimos auxilio? Porque no se sabe qué vamos a hacer aquí, pero... ¡Salta! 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 Ok, imagino que hay que saltar por ese tronco. Salta. Ahí está. Vamos. No, no. No, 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 no. Salta. Uf. Ok. Eso estuvo pero cerquísima. No tenía, no sabía de eso. Ok, va. Realmente no sé qué fue eso, que hace una piedra encima de un tronco caído.
Ok, sí, sí puedo subir, sí puedo subir. Ok, me preocupaba para eso si no podíamos subir. Ok, vamos, vamos, vamos. Ahí, espera un momento. Ok, seguimos. Hmm. Ok, bueno, vamos a seguir aquí. Estoy solita en el bosque, me van a violar, porque no sé quién me puso aquí. Ok, realmente no sé qué hacemos aquí. Asco, hay más moscas. 6 moscas, me imagino que deben ser. Ok, ¿qué hay que hacer? Ok, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿En serio no sé nadar? No sé. Bueno, vamos. El niño no sabe nada, por favor. Tiene como 6 años, 7. Y no sabe nada. Joder. Bueno, vamos a agarrarlo y empujémoslo. Oh, bueno, realmente no sé qué se tiene que hacer. Salta, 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 salta. En serio. Bueno chicos, yo diría que eso es todo por hoy. Solo yo sé que el video se puede alargar un poquito y todo eso. Pero bueno, espero que les haya gustado. Ya, esperen, ¿qué es esto? No, no, no llego. Esperen, esperen, esperen. Quiero ver algo, quiero ver algo, quiero ver algo. Bueno chicos, estoy para decir pruebo que poniendo la caja aquí arriba, montándome ese árbol, puedo hacer algo, pero realmente no lo sé. Vamos, salta y salta. ¿Sí? Sí se puede, imagínense. Ok, ¿qué tengo que hacer? Ok, creo que hay que irnos hacia allá. Volteate. Ok, vamos. Vamos columpiándome hacia atrás, por favor, en serio. Y salta. Ok, llegamos, llegamos. Ok, ok, ok. Ok, vamos. ¿Desaparece? Ah, ya sé para dónde tengo que ir. Vamos. ¡Ah! Bueno, no quiero alargar un poquito, no quiero alargar más el video y espero que les haya gustado. Recuerda que pueden dejar su me gusta si les gusta el video, se pueden suscribir y también quieren, por favor, me pueden ayudar en los comentarios cómo pasar ese lago si es que tengo que ir hacia allá arriba y esas cosas. Realmente no sé si se puede llegar. Por favor, déjenme comentar. Y si quieren que siga, terminemos el demo con el sencillo, no olviden dejarlo también en los comentarios. Hasta la próxima. Chao.